Ŋädä ŋän cɛ bi mɛt ŋän cɛ ŋa̱c. Kömi wa mɛt cɛ ŋa̱c. That mean cɛ lar kac. Ɛn wä Blue House tɛm mi lɛ rɔ thin te rɛ pany kayɛ ni ŋa̱c kɛ kui̱ kɛ wä ni ti kɔla kɔ malumat kä kɛ. Go̱o̱r raan mi camɛ nɛnɛ go̱o̱r kɛ jɛ raan bi mbɛ kulɛ ka malumɛ. Raan bɛ kulɛ ka malumɛ. Thank you, thank you, thank you, thank you, Gargol, thank you. Ban Mar, thank you. Ŋän bin dee lar yɛ. Ɛ wunɛ na go̱r kɛ mɛ cam kɛ ni kɔn kam ji̱ malum kɛ Gambɛlɛ. Ni ti kɔn kam kɛ ji̱ malum kä Kinyɛ. Ni ti kɔn kam kɛ ji̱ malum kä Itho, kä Dira, kä dhɔr in cɔal Kakumɛ. Ni ti kɔn kam ji̱ malum kä Uganda. Ni ti kɔn kam ji̱ malum rɛ Jubɛ. Ni ti kam ji̱ malum kä Katum. Ni ti kɔn kam ji̱ malum. Ɛn ɛ gua̱a̱ mɛ kam kɛ ji̱ malum thin raan go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko ni ti ca malum ca jiɛk lɔr ko ba kulɛ wä ŋuth na wä malum go̱o̱r thin go̱o̱rɛ lat. Ŋän kɛ kɔr pay mɛ ci pay wä mɛ. Cɛ thil malumat gɔw cɛ bi mɛt ko mi thil malumat gɔw tëdɛ cɛ da. Ci nyi ŋuan in ti kɔn lɛrɛ. So nin tëë kɔn la takɛ two job te pany cɛ lar kɛl cɛ kap cuɔ̱ŋ la takɛ two job la dɛ la dɛ la dɛ la dɛ kɛ kui̱ wä kɛl cɛ kui̱ kä malumat. Ko ŋa̱c jɛ muac jiök kɔn malumat wa ma jɛ lɛ rɛn dɛŋ ko yɛn nhɔk yɛn ni wä raan jɛ lɛ duɔr kärɔadɛ. Ɛn ɣöö kɔakɛ kɛ malumat cɛ ŋäc yɛn wärä. Ɛn ɣöö malumɛ kɔakɛ jɛ kɛ raan cäŋ ni ɛn Salva Kiir ɛm yan ɛ bi banɛ kɔ walɛ mɛ. Ɛn ɣöö Salva Kiir ɛn ŋu mɛ cam wal den ɛ kɔ. Especially kɔn ɛ kɔn ta̱n raar. Mi can ɛ bi banɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ŋu mɛ lɛr kɛ SPLM. SPLM cɛ niɛn di walɛ mɛ, SPLM a ji̱ cɛ niɛn den ɛ kɔ walɛ mɛ. Lakin canɛ jɛ go̱o̱r. Liŋ li̱w yal America mɛ. Cɛ nin ɛ ko̱o̱m malumat. America mɛ nɛn mɛ cɛ nin ɛ ko̱o̱m malumat. Ŋän nyin kä la̱a̱n ɛ kɔ ɛn nan lɔ̱ŋ. La̱a̱n kɛn kɛ dhɔr tiath kɛ America mɛ kɛ Australia kɛ Europe kɛ ni. Mɛn mɛ cieŋ kɛ European bikɛ te ti nyin ŋuanɛ malumat kɔakɛ kɛn. Nɛ gɔ̱a̱r kɔakɛ kɛ. Nɛ gɔ̱a̱r pua̱nykiɛn kɔakɛ kɛ. Nɛ scientist kɔakɛ kɛ. La jiɛ mi cieŋ ɛ dhɔr mɛ tɛkɛ scientist bɛ jiɔ ci muc kɛ scholarship. Bi bä gɔ̱a̱r free kä ci wä gɔ̱a̱r jɛn free wa naŋ ni wi̱cɛ. The best diktor mi ca ŋäc best diktor mɛ tɛkɛ diktor duŋ gɔaa mɛ tɛkɛ Kinyɛ. Ba go̱r ɛ kɛn, ba go̱r ɛ kɛn, ba wee Kinyɛ ba nɔn America mɛ. Tanɛ kɛ the best doctor mi a Doctor Dumba kä America wuni. Doctor Dumba, the best doctor. Mi buri wi̱i̱ kä jɛn Doctor Dumba juey te ji̱ mɔ run kɛnɛ muɔlä la moc ji̱ wäl mi gɔaa mi bi bɛ thuɔl ni tekɛ ji̱. Doctor Dumba jathin. La bäkɛ mɛn ɛ par kulɛ bɛ ilajɛ kä jɛ ni kä Africa. Mi ci i̱ gɔ̱a̱r wäl mi wɛɛ kään juey ru cɛ wä kä ti riɛk. Kä ca ŋu ca kɔ America mi jɛn kä America mi. Lɛ rɛ nyin America mi. Ba ram mi te lɔc la lɛ rɛ nyin, lɛ rɛ nyin ɛn di car. The same thing kä Canada. Tanɛ gat ti tuɔ gɔ̱a̱r a gɔaa. Ti ŋa̱c kɛ computer a gɔaa, ŋa̱c kɛ jɛ dee kɔn luäk kɛ jɛ ɛn computer. Ca kɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k. Ca kɛ kui̱ŋ lɛn ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ ɣöö ca kɔn bi luäk. Kä kɔn kui̱n ɛ ko̱o̱k, kuɛn ɛ ko̱o̱k nath. Kuoth cɛ kɔn muc kɛ can mi gɔaa tanɛ kɛ dhɔɔli gɔw ti ci wä Europe ti pɛl pɛl. Wä kuëth ni kɛn ca wä lɛn technology in dhɔrɔ mɛ wee nhiam di. Wä kuëth ni kɛn kɛ social media ɛ ji̱n muɔɔr ɛ guur nyamɔɔr nyamɔɔr tharu kɛ ŋu ɛ ji̱n ci tenɛ ɛ tharu nɛn ɛ yɛ mɛlɛ ci lɛtu nɛn ci lɛtu nɛn ci wä thu nɛn ci thin ku nɛn ci mɛlɛ wä kuëth ni kɛn kä mi cɔal TikTok lɔrɛ ca ŋäc ni wä mi cɛr yiër ku ŋu. An dhɔrɔ mɛ technology dɛ tɛ wä ni ŋän bärɛ kuɔ duel gɔɔrä bä dhɔrɔ mɛ bɛ ŋa̱c nyin kɛ lɛr kɛ di. Kɛ bä nuɔrä ku luäk kɛ jɛ. Ko bi nuɔr la nuɔr cikɛ yio̱w ni kɛn kärɔɔdiɛn. Cɛ kɛn yio̱w ŋun yio̱w ŋun yio̱w ŋun yio̱w ŋun yio̱w bi wä lär bi wä lär bi wä lär kɛ 24/7 bi rɔ ni kɛ tɛ ti ŋuan di luɔk naath. Mɛ ci wä Europe tɛ ti ŋuan di luɔk naath. Nɛ wä kumɛ kiɛɛr banɛ jɛ moc kɛ virus banɛ computer banɛ den computer ŋa̱r ŋa̱r dɛn kɔn. Computer rɛ kiɛɛr kɔn den ŋa̱r ŋa̱r nɛ kɔn nɛ wɔn tɛn guth an thin den kɛ moc kɛ virus South Sudan den yɛ moc kɛ virus. Ɛ yɛ dhɔl kɛ Europe. Mi ciaŋ ɛ gɔaa virus la jakä jɛ derɛ jɛ kɛ virus dee jɛ kɛ jɛ. Derɛ an kɔr dee wä ni kä Uganda derɛ lar virus derɛ destroy in South Sudan computer kɛ dee destroy ma internet derɛ destroy. Ɛ ko̱r bä. Ɛ ko̱r. Tanɛ kɛ the best engineer, chemical engineer, ti ci thuɔk kɛ chemical engineer ti propose tekɛ kɔn kɔn nuɔrä. Ram kɛl kä ruaadɛ bäth. Doctor Wurem, Doctor Gaŋ in jiɛn ci thuŋ nuɔrä naŋ cɛ wä kueŋ kä computer. Doctor tɔ kiɛ dhi lar kɛ män dhɔmaarɛ kɛn. Nɛ wä derɛ an män dhɔmɛ naŋ derɛ jiɛn derɛ da wä derɛ na wä luäk kä doctor mi cɛ human resource cɛ gɔr kɛ doctor kä kɔn tekɛ thin. Kɛnɛ wä derɛ jiɛn derɛ gaan wä derɛ kä wä lɛr kä duɔr piny thil kä jɛ. La jiɔn a ɛ bakɛ la rɛ kumɛ. Ɛ nɛ rɔ ci mɛ rɛ kumɛ ca bi wä thi̱n. Politic ciɛ wä nɛ ca wä nɛ mɔ wä duɔr lɛr kä ciɛ mɔ rɛ bi jiɛ. Jɔn ku tëë mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Gatdu ni cieŋ thi jɛ ŋi̱i̱c di rɛy jiök gatdä ni lɛl tëë ka leny kɔn a pɛny ni kɛ Mɛrkɛ mi tëë ka leny kɔn kɛ leny kɔn kɛ jiɛn computer kä canɛ kɛ youth. Wä deri yɛ ŋi̱i̱c di rɛy jiök ji̱n te na ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ thurɛ mɛ ŋu ciɛ naŋɔ. Ɛn wi̱c kiɛɛr mɛ naŋ a biɛ moc kɛ thar jiök. Ɛn wi̱c kiɛɛr mɛ naŋ a biɛ moc kɛ wi̱c dɛɛl. Ɛn wi̱c kiɛɛr mɛ naŋ a biɛ moc mɛ ɛ lɛr kɛ kɛ ɛ game. Ɛ nafsiyat. Go̱r nyin kumɛ. Dee nɛ hak nɛ wä nɛ kumɛ kiɛm cam ran ta̱nɛ dhɔl pɛl pɛl kar nɛn. But canɛ kɛ youth. Kueth ni kɛ dhɔl ti wan ti dhɔl ti jiɛ ti. Wän dhɔarun lap cuer dhɔarun cuer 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 dhɔarun ma cuer ma kueth di bal bɛ la bi wi̱cɛ ku riet dɔɔr. Bi wi̱cɛ ku riet gua̱n tɛɛr. Mi ti kɛ cuer mi ti kɛ cuer ma gɔaa. Ma kui̱ riet dɔɔr kui̱ riet jiɛn ja̱ŋ. Bɛ dhɛl bucɛ ku riet rɔɔdu kui̱ riet jiɛn ja̱ŋ ɛn cuɛrɛ jɛ ku kualɛ nyin ja̱ŋä. Tanɛ kɛ cueeri gɔw ti bum bum. Tiathin. Kuan wi̱c jal nyɔ kuan wi̱c jiɛl nyɔ ri̱i̱t kɔn kɛ banɛ wi̱c jiɛn riɛr liŋli liŋli mi thilɛ mi go̱o̱rä kä jɛ thilɛ mi tha thilɛ mi gaakɛ kɔn. Banɛ wi̱c jiɛn ku riɛr kɛ kä lar kɛ ni ti jiɛ kä liŋli ni kä dee ti jiɛ dee kä lar kä ja̱ŋ. Why ŋu canɛ wi̱c jiɛn canɛ lu ja̱ŋ? Ɛŋu canɛ wi̱c jiɛn ɛn cueer kɔn ti kɔn mɛnɛ cueer kɔn tɛ Gambɛl kɔn la dua̱c kɛ na kɛn kä dua̱c kɛ ni ja̱ŋ. Kä dua̱c kɛ ni bär. Nɛ cueer kɔn kɔn kä wa nyin bär kual ca bil kual ni nyin kɔn bia jiɔni kɛ yɛn a ca yɛ ŋa̱c yɛn cueer. Lakin kɛ tɔn ŋɔa tekɛ bär kɛ tɔn ŋɔa tekɛ kɛ ja̱ŋ kɛ tɔn ŋɔa tekɛ tɛt. Ɛŋu canɛ kurini wi̱c jiɛn kuan tɛɛrɔ? In a good way. Cueer mi ca käp kä America mɛ jɛ lar yɛ gɔaa. Yi lar ɛ history mi gɔaa mi ɣän ɛmɛ bia liŋ yɛn cueer ɛ gɔaa wee yɛn ɛ kɔl a kueth ni cueer. Ŋän cueer ca yɛ kueth. Ram mi kuël cɔal ɛ kuël kɛ thokdan kui̱ cieŋ cɔal ɛ cueer kä ji̱ käny ca yɛ kueth. Tɛkɛ gar mi tɛkɛ gar mi cueer gar mi kuël. Bɛ lat yɛ kɛ thuk da̱rä kɔ bia ku liŋ. Tɛkɛ gar mi cueer mi cɔal ɛ kuël. Dhol ɔmɔ tëë nyuur dhol mi dhok mi tëë nyuur ram mi ni jɛn cäŋ kɛnɛ man. The first kuël ëë kualɛ cuɛ kɔn kual dee internet jiɛɛr ɛnɛ dɛ. Liɛŋɛ jɛ history mɛ gɔaa kä wɛ ago̱r jɛ bia jɛ kä internet. The first kuël ëë cɛ kual cuɛ kɔn kual ni cuɛ kɔn kual ni internet jiɛɛr ɛnɛ dɛ. Cuɛ kulɛ jakä internet dɛ. Internet jiɛɛr ɛnɛ dɛ. Cuɛ kual cuɛ password kual kual diaal kual. Cu ku lät kɛɛl kɛnɛ jiɛɛr ɛnɛ dɛ la wä jiɛɛr ɛn kui̱ jɛ internet dɛ gar mɛ lät kɛ internet dɛ. Cuɛ kɔn kual lɛ internet. Ŋa̱r ɛmɔ. Cuɛ internet cuɛ use. La wä use internet jiɛn ŋa̱r pɛl pɛl. Cuɛ lät cuɛ lät cuɛ lät. Finally cuɛ ŋu nyɔk lel. Cuɛ duɔl yio̱w kä bɛŋnä. La kualɛ yio̱w kä bɛŋnä tɛn nyuun duelɛ. Kualɛ yio̱w kä bɛŋnä kualɛ yio̱w kä bɛŋnä. Cuɛ te yio̱w. Cu kumɛ kumɛ ŋɛɛr kɛ ram mi ci la millionaire ku amni lätdɛ ani jiɔ amni bumɛ mɛ. Amni la bumɛ la guiy ɣɔɔ amni. Cu amni kumɛ ŋɛɛr gaar kä ram mɛ gaarä. Jɛn jiɛ ŋuani kä. Mɛ cɛ riaŋ nɛ mɛ kä cɛ lär kä te nyuurä. Kä kua follow ba jiɛ mi lɛ kuän mi duŋ gɔaa tɔ̱ yɛ guäth mi duŋ gɔaa yurɛ bi lɛ kɛ piny. Jiɛ yio̱w nikä. Kɛ kumɛ la thiec rɔɔdɛ. Amni te thi̱n amni bɛcɛ. Ca wä go̱rɛ tharɛ. Kalas kuɔth bɛ nyɔk kɛ lat. Ka yɛ jiɛ but bɛ nyɔk kɛ lat bɛ lat kɛ ŋä kɛɛl. But bi na tekɛ stand by bɛ lat. So cuɛ ŋu lɛl ɛ wurɛ mɔ. Cu kumɛ wäkä jɛ. Min dee kulɛ käm dee wä naŋ luaak dee wä yɛn pul dee wä kueŋ luaak dee wä ba yɛn ba duäc ba yɛn kɔ jɛn ɛ cuär kä jɛ ram mi jiɛ ba tuuc ciɛ manɛ ji̱n ci na nöŋ buar ɛ ji̱n cuär mi jiɛ. No, no, no. Ka lɛl ɛnɔ kumɛ. Ko cɛ la cuär ma smart. Wä käm ni jɛ kumɛ. Ko bɛ kueŋ kä amni. Ko jiɔ ko nyi Russia mɛr kual bɛ. Cuɛ nyi Russia nyɔk kɛ kuël. Cuɛ nyin China kual. Cuɛ kuël ap kuël kumɛ. Ko̱ŋ kumɛ puɔ̱nydɛ cuɛr. Kä movement puɔ̱nydɛ bä ɛn SPLM-IO mɛ cɛ la cuɛr cɛ bi gɔaa bä. Cuɛ ti kɔn kulɛ naŋ. Cuɛ nyin China, cuɛ nyin China diaal, internet China ŋunɛ cuɛ kɛ riet mɛr kɛmɛ. Cuɛ nyin Russia, nyin nikɛ, nyin wec, nyin Europe mi cuɛ kɛ riet kä mɛr kɛmɛ. From kuël mi kualä nyin jiɛɛränä to national kuël mi länä nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu ba la gak ni kɔn cueer kɔn ɔ? Kä cueer kɔn diɛn ɔ ri̱n ni kɛ diɛn ni jiɔni kɛ jɛn ɔ ni jaŋ, jɛn ɔ ni tɛt, jɛn ɔ ni mbar. Thil ram mi thil do̱r kä kɔn. Gi thi̱n kä kɔn diɛn ri̱n ni kɛ kä pal kä wä ni nɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ win. Gi thi̱n kä kɔn diɛn ri̱n ni kɛ diɛn kɛ jiɔ pal kä wä nuɔ̱ɔ̱r waya mi bɛ win. Diɛn kɛ la cuɔm ni wun pal ni wä banɛ win kɛ ko̱r mɛ. Laat kɔn diɛn jiɔn kɛ duɔl ni yio̱w ko ɛn ram ko jɛn ci ta̱rɛ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ mi cia wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ci ta̱rɛ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ. Mi ci bo̱dɛ guic yi ŋi̱i̱c kɛ thok nuɔrä lam ŋi̱i̱c inan. Yeah, thank you so much. Nakɛ ni gaat nuɔrä ca fire lɔrä banɛ diöl detail kɛ jiɛrun bɛ kuën yiërun nakɛ ni gaat nuɔrä. Bä ruac kɛ rɛw wä ti bä koth thuɔ kɛ cɛ duɔth kɛ 1 minute bä ruac rɛw wä ti bä koth thuɔ. Kumɛ mɛ jiɛyɛ mɛ wɛɛkɛ. Mɛ jiɛyɛ mɛ wɛɛkɛ. Mɛ wɛɛ rɛy lɔkä yɛn gaat lɔkä rɛy runkä a jɛ ci la malum mɛ kan telephone na kun biakɛ ni te piny bi ko tiak telephone kɛ gaat kɔn te piny biakɛ jo yɛn. Ga̱a̱c jɛ wiak guɔyɛr gua̱th ti kɔn ŋäc yɛ tiathin ko gua̱thkun ca jɔl ŋäc nɛ jɛ yɛn kum mɔ cɛ gua̱thkun ŋäc. Gua̱thkun cɛ ŋa̱c mi jɛ yɛn kumɛ cɛ tekɛ malumat kɔ gat tekɛ wäni kua̱r tekɛ wäni go̱o̱n bɛ gat mi wujum bɛ kɔn mi kathara bɛ gat ti buɔ̱m buɔ̱m kɔn bɛ kɛ wänä kumɛ wɛɛnɔ ko la wɛɛkɛ mi cɛn dɛ kɛ arbiɛnɛ kɛ bɛ mi wɛlɛ bɛ kathara wala bɛ rɔ kual bɛ rɔ lueth jɔw. Yɛn ni ti kɔn ti ciaŋ a i̱ wun nɛ jɛn bɛ jiɛn bɛ wä rɛy lɔkä go̱o̱rɛ ɣöö bia gat ti kɔn rɛy lɔkä bia ka alert kä ɣöö kɛ tekɛ stand by kä kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö mi wee ben kɛ ben mi di̱i̱t ba rial thi̱n di. Bikɛ te jɛn. Jɛn di lar yɛn ɔ. Cu waŋ na waŋ kɛ buluak nak na ka nuɔrɛ ku ba buluak cɛ waŋ ci na liw kä Blue House kä waŋ ni ko waŋ jɛ kɛ tet. Banɛ kɛ jiɛrun malumat kä buluak waŋ jɛ tet buluak nak na ka nuɔrɛ ba kulɛ wee cikɛ waŋ rɛc. Banɛ kulɛ thik gua ba lan wä na ya kɛ na jaŋ. Ba waŋ ni kɛ rɛc. Kä waŋ jɛ kɛ tet in Blue House. Waŋ jɛ kɛ tet kä waŋ ni ka nuɔrɛ rɛc. Waŋ kɛ ni ka nuɔrɛ rɛc. Puɔrɛ bunɛ walɛ mɛ ɛ Blue House cɛ waŋ ci waŋ ni Blue waŋ kɛ ni ka nuɔrɛ. Waŋ kɛ ni ka nuɔrɛ rɛc. Ba kulɛ wee cikɛ li̱w kɛ leth kä cikɛ li̱w kɛ tol kä cikɛ li̱w kɛ mɛnɛ. International thiram bikɛ luäŋ kɛ wä bikɛ jiön nɛ yɛn ɛ cia ka nuɔrɛ cia kɛ ni. Yes, ca ka nuɔrɛ ca kɛ ni. Run banɛ jɛ liŋ run ɔ ka nuɔrɛ kɔn ka manɛ kɔn te kä Blue House ca kɛ ni. Run banɛ liŋ. Run banɛ jɛ liŋ ci ŋa li̱w kä Blue House dɔ̱ŋ mi ca bi lɛr kɔn gɔaa kɛ mi payɛ mɛ kɛ juɔk mɛ bäkɛ go̱rɛ malumat bäkɛ tɛr bäkɛ tɛr bäkɛ no̱ŋ yiëŋ a kɛn ŋa ya kɛn. Kä näkɛ ja̱ŋ cikɛ näk ɣöö Blue House ca wä waŋ ni jɛ nɔ thim dee Blue House waŋ. Thilɛ mi dee Blue House derɛ waŋ waŋ ka jɛ kɛ thil ya kuɔth jath ya garɛ ya kulɛ waŋ. So nakɛ ni gaan manɛ kɔn nakɛ ni gaan nuɔrɛ. Lar ni ɣöö gaan nuɔrɛ ca kɛ näk kä Blue House cuɔr la bot ɛ Blue House cɛ waŋ no. Lan ni ɣöö gaan nuɔrɛ ca kɛ näk kä Blue House ɛ ja̱ŋ. Thilɛ Blue House mi waŋ ni jɛn. Thilɛ Blue House mi waŋ ni jɛn. Ɛ conspiracy ni jɛn cɔal ɛ conspiracy kɛ thok ni li̱th ni ɛ la bo lar kɛ mä bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku liɛɛr ko nɛnɛ nɛ ɛ thim ca lar ɛ kumɛ waŋ kä rɔadɛ nak ɛ li̱w kɛ lɔrä ni tɔ. Ko thi guam ni ɣän kɛ bɛ wee cikɛ li̱w kɛ waŋ. Ɛnɔn tɛ thi̱n ɛ game. Cieŋ ɛn dɛŋ cɛ dee mi ruɛ gaan weri kɔn in ca nä walɛ mɛ ti yɛ waŋ kä Blue House wal ti yɛ nä walɛ mɛ. Ɛ cɛ kɛn ɛ li̱w kɛ lɔrä. No. Nä kɛ ja̱ŋ. Nä kɛ ja̱ŋ. Waŋ kɛ ja̱ŋ. Cɛ waŋ lɔrä Blue House no. Jɛn dee lar yɛn wɛ̈n nɔ. Go̱r nä tharɛ nä walɛ mɛ wɛ̈k ɛ jiɛ malumat ja̱a̱k ɛ ŋä. Lakin bä kɛ go̱r bä. Ŋän cä thim bä kɔɔm malumat lakin bä go̱r. Tɛn i̱ ti ɔ kiɛn di bä raan tuath bä raan ja̱a̱k wä luäŋ ɛ muaat wä rɔ jiɛ bɛ ka̱m ji̱ bä raan jiɔ nɔ. Tɛn i̱ ti a bä lip ni bä raan jiɔ wä rɔ muaat rɔ rial kä den kä kɔn and then bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. Tɛn i̱ ti a thi̱n bä kɛ lip. Ku tɛ ram la jiɔ ji̱ malum wä rɔ jɛn thi̱n ɛ ruac ni ji̱n. Tɛ ja̱ŋ mi la jiɔ wä rɔ malum ko ja̱ŋ mɔ miɛth la jiɔ ni ji̱ wä rɔ malum ɛ jɛn ɛ lakin ruac ni mi ci ruac bɛ bɛ päl ɛnɔ. So tɛ thi̱n ku jɛn cuɔ la guɛy ŋän mi ruac ɛ kɛ raan ruac raan ji̱ threat. Yes, they kill them indirect, Rebecca. Yes, they kill them indirect. Nakä ni gaat nuɔrä. Cuɔr la buɔt ni Blue House waŋ ni jɛ no. La no gaat nuɔrä kɛ nakä kä Blue House ni. That's it. La no gaat nuɔrä kɛn nakä kä Blue House ni. Ɛ jɛn ba la ni jɛ run, kä jɛn ba la ni jɛ muɔlä, yɛn gaat diaal tanɛ kä media, run la no gaat nuɔrä ca kä nakä Blue House. Lan ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä ni ti ca nakä Blue House ti ca waŋ kɛ gaat nuɔrä, waŋ kɛ kumɛ. Cuɔl la buɔ̱n ɛ Blue House cɛ waŋ no, ti Blue House mi waŋ. Waŋ kɛ kumɛ nä kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö thi gua̱a̱m nä ɣän kɛ, thi kɛ luk mɛ lu ɣän kɛ mɛ dee nä ɣän kɛ, thi lɛ mɛ dee yiɛn kɛ mɛ jiäk mɛ nä ɣän kɛ, nä kɛ kɛ wä kɛ gaat nuɔrä, waŋ kɛ kɛ wä kɛ gaat nuɔrä. That's it. Cuɔn jɛ naŋ nɔnɛ, cuɔn jɛ naŋ kä banɛ wen ɛ gaat nuɔrä di kɔn ca nä walɛ mɛ kä Jubɛ, ti ca waŋ duëël kä Jubɛ, ɛ waŋ kɛ lɔr no, ɛ kumɛ ni nä kɛ, kɛ ja̱a̱ŋ ti nakä kɛ. Ɛ kumɛ jäŋä, ɛ jɛ ni ci gaat nuɔrä yam baŋ. Kɔn dia wanɛ go̱r information nä, Nyɛ Cuar Queen, please. Wanɛ go̱r kɛ information mi wiac Mary Ruɔt, Pete, Mary, Pastor Mary. Wanɛ go̱r kɛ malumat. Garä diaal kɔn kɛ yɛn nyier diaal wanɛ go̱o̱r kɛ malumat ni tɛr mi cuɔr nin. Go̱o̱r ni malumat kä mɛ nä gaat kɔn kä Blue House ɔ luŋ mɛ gaat kɔn waŋ ɔ. Kä gaat ti ca nä rɛy Blue House kɛ di ti waŋ kä ti ci kään kɛ di kä mi thi ram ci kään. Ca kɛ nä ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ dho̱lä kɔn ca nä banɛ kɛ la go̱o̱r nɛ banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ jiön nɛ ŋa̱cni jɛ bakɛ nä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ nä ni kä mɛ nä gaat kɔn ti kiɛn bakɛ nä nɔ. Bɛ na la nä bɛ wä accident. Nɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ nak kɛ ji̱ ba wä accident. Ɛ mi te thi̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ca bun nak kɛ ji̱ gua̱n tɛɛr mi lo̱o̱ wä nɛ bi tekɛ noise mi di̱i̱t. Assassination bɛ inä bɛ wee ni accident tuɔɔk accident. Mara thurbil waŋ ni thurbil waŋ ni na ɛ ci yäk ni thurbil ɛ ci mi tien ba car ba mi kɛ dol bi thurbil yɛ yäk ni thurbil kä nak na tir. Ŋa̱c kɛn te diaal tɔ ɛŋä ran amni ŋa̱c jam ni duɔp inä ɣɛ na cɛ ji̱ näk waŋdu nɛ amni. Näk ɛ ji̱ gäkä näk ɛ ji̱ kɛ duɔp jiɛl a ji̱ wä na plan ci ben kä kɔnɛ bar rɔ näk kɛ kɛn jam. Ba kulɛ ŋa̱c kɛn wä nɛnɛ ɛn amni canɛ jɛ liŋ kɔn wärä mi ran amni kanɛ jɛ liŋ. Ɛ wä luc na rɔ canɛ kanɛ jɛ liŋ ɛ wä näk na rɔ kɛ näk mɛ cɛ näk na garä kɔn kä bula canɛ jɛ liŋ. Ɛ wä näk na raar ba ti ruɔm banɛ jɛ kɛ raar kɔrɛ diɛr banɛ kɛ jɛ gua̱n thiɔk kiɛn ja̱ŋ kɔrɛ diɛr ɛ easy kä ŋäŋ dɛŋ mɛ ca i̱ te tekɛ nɛn ŋä ŋuɔt te tekɛ. Tiakɛ riɛ yɛn ja̱ŋ. Biakɛ nɛn ti ti ciarä pal yɛ ti kuec kɛ yɛ ti. But ɛn 24/7 bä nuɔrä jiɔ mi nɛn na jɛ nɛn. Nuɔr mi la bä kä cio̱rä bɛ ŋä bɛ liŋ bɛ plan ni ti kɔn in nak kɛn na ja̱ŋ bɛ kɛ liŋ. Ma ji̱ nuɔr mi ti kɛ lɔc bi rɔɔdu moc. Plan ti kɔn nak kɛ na ja̱ŋ bä kɛ lɛr ka nuɔr ti kɔn liŋ. Cu ji̱ ram mi ci liŋ ɛ ŋuɔku. Ma ji̱n ŋäc ŋɔa ruacdu. But gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn liɛŋ kɛ ŋäkɛn bä kɛ la thuɔ̱ɔ̱m inɛ na lo̱ŋ. A jiɛn an ba bä lar yien nɔnɔ. Bi banɛ malda ci gua̱a̱r lätdɛ cɛ ben. Banɛ lɛ jiɛ run go̱n malumat bä te go̱r ni walɛ bä cäŋ mi ta̱a̱ lätdɛ mɛ. Bä te go̱rä bä te go̱rä bä te go̱rä bä te ram bä lip ni wal bi ŋä la thuɔ̱ɔ̱m ni walɛ bä bula gua̱a̱ ya waŋ thi̱n ɛ wɛ̈n ɛmɛnɛ. Kä gua̱a̱ ca na nä thi̱n ɛ wɛ̈n ɛmɛnɛ. Kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Jɛn dee lar yɛn ɔ. So bä jiɔni yɛ yɛn. Ɛ gaat manä kɔn ca nä ti ci diɛn jiɛn ri pany. Bikɛ wä cuɛ Kuɔth kä bi Kuoth bɛ kä pälikä kä bi Kuoth bɛ yiëëkiɛn bɛ kä naŋ kä bɛ gaatkiɛn bɛ kä lɔ tir kä bɛ mänkiɛn bɛ kä guic. That's it, jɛn bä lar jɛn ɔ thilɛ mɛ bä lar Kuoth ta̱a̱ ko̱r gua̱n tɛ̈r. Gua̱n tɛ̈r mi cɛ randä mi cɛ käp cɛ dee liep ni jɛ wala ji̱n a lek kala no ɛ ko̱r kä kɔ. Gua̱n tɛ̈r ta̱nɛ ko̱r kɛ jɛ. There is nothing mi cua lɛ wun nɛ ɛ peace bi na surrender no. Gua̱n tɛ̈r cuɔn a ŋun nɛ kɔn cuan thi̱n ŋun nɛ kɔn no. Cuɔn a thi̱n ŋun nɛ kɔn no. Cuɔn a thi̱n ŋun nɛ kɔn no gua̱n tɛ̈r. Bɛ kɛ nä bɛ kɛ nä lazim. Mi cɛ kɛ jiɛ bɛ kɛ nä. Kä mi wanɛ kɛ wä jiɛ banɛ kɛ nä. Jɛn banɛ kui̱ŋ ni nhiam nɔnɔ. Ɛ wanɛ kɛ wä jiɛ purtha banɛ kɛ nä. Mi ca purtha jiɛ kɛ nak nɛ kɔn cuɔn a wiɛ. Ran ci bi rum bɛ wiɛ wala ca ŋa kun nä kä Blue House ca ŋa bakɛ nä nɛy di̱t bakɛ nä nɛy di ŋuan di di̱t run banɛ ciöt kiɛ liŋ muɔlä banɛ ciöt kiɛ ni di̱t banɛ ciöt kiɛ liŋ run kɛnɛ mɔ nɛy di̱t nɛy ti mothulä nɛy ti gɔw nɛy ti guanɛ kɔn manɛ kɔn nyiɛ kɔn dhɔl kɔn banɛ ciöt kiɛ liŋ run. Bat ci wiɛ nä kɔn. Kuot tekɛ tet gua̱n tɛ̈r ci wiɛ nä kɔn. Ci wiɛ nä kɔn. A lɛ nä kɔn nä mbum kä wun nɛ nɛ banɛ kɛ col di. A lɛ nä kɔn nä mbum the same way cɛ nä nɛ kɔn banɛ rɔ nä kɛ jɛ. Ko cɛ go̱r in jaŋ banɛ rɔ nä. A ci wiɛ nä kɔn nä. A ci bä nä kɔn a yo ɛ rɛ in pia yo yaŋ a kun nä. No, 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 no. A jɛn kuël a go̱r ba kula kit a ha ha an wärä na kɛ caŋ nɛn kɛn ha ha an wärä na kɛ caŋ nɛn kɛn. But this time ba ruac kɛ ruac gan Israel. Tet kɛ tet, waŋ kɛ waŋ, cio kɛ cio. Ci nɛɛkä nä bä nɛɛku nä, ci gaatkä nä bä gaatku nä, ci maar nä bä muɔɔn nä, ci gua̱a̱r nä bä gun nä. Ɛ jɛn ta̱nɛ thi̱n kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ta̱nɛ thi̱n kɛ ja̱ŋ. Na ɛ waŋ ɛn bula kärɔa thil bula ɛn waŋ kärɔadɛ. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱rdan dhiec nä bä ja̱a̱ŋ nä. Ci gaat ci wuni nuɔ̱ɔ̱rä nä bä wuni ja̱a̱ŋ nä. Ci dɔŋ nuɔ̱ɔ̱rä nä bä dɔŋ ja̱a̱ŋ nä. This it. Ɛ jɛn ta̱nɛ thi̱n. There is no much a wun nɛ mɛ ja̱a̱ŋ mɛ lɛ wala na South Sudan nɛ ɛ cuɔrɛ kɛ nɛ ɛ kɛ civilian ni kɔla la thop civilian ni jɛn ca kulɛ pay liŋ a i̱ wun te mi ran ka liŋ kɛn ji̱ a i̱ wun. Ɛn wä kurɛ mɛ thilɛ päl. Cɛ nɛ kɔn käp bɛ kɛ nɛ ca nɛ käp banɛ kɛ nɛ, that's it. Ɛŋu mɛ thop kɛ? Ɛŋa mɛ UN mi yual di mɛ gak kɛ ji̱? UN mi yual di mɛ wä ilu? Ɛŋa mɛ wä lu ni ji̱ mɛ yual ɛŋu? Ɛŋa mɛ wa lu? Ɛŋa mɛ lu? Yes, mɛ wä käp ba ilu. Kui̱du kɛ ruac inɔ. Nɛ ŋa dee mɛ käp te pany dee tɔ ŋa nɛ na dee jiɔŋ amɛnɛ. Ŋa̱c lukdɛ. Nɛ ruac ɛmɛ ŋän ŋa̱c lukdɛ. Wɛ dhɔt ta̱thin tɛ freedom ŋa̱c lukdɛ. Mɛ aŋä bi jiö dɛŋ banɛ wä lukdɛ ran jiö wan luk. Ku ŋa̱c mi bä wä lat. Ku ŋa̱c mi lat. Ŋa̱c mi lat. I'm not a stupid guy. I'm intellectual. I'm educate. I'm a educate person. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ŋu mi la̱tdä. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱n tɛ̈rä cäŋ ni ɛn Mɛrkɛ mi tɛɛ ji̱ tɛ̈rä la thiecɛ jɛ Mɛrkɛ mi ca mi thiec wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱n mi näk biladɛ ni ŋu mi ni̱ny mi tɛ̈rä kɛ jɛ. Ca mi thiec ji̱n mi näk jiɛl ka̱a̱cdɛ ni mi näk kɛ mi ŋu tɛ ram thiecɛ. Tɛ ram thiecɛ. Wur cɔal ɛ Russia miɛɛk ɛ näk ti kun tiɛ nyieth cɔal ɛ ti kɔn nyieny kɛ jɛ. Ca bi thiec ŋu näk kɛ mɔ. Tɛ ram bɛ bi thiec la wä ni jɛn dulɛ bɛ na jiɔ ta̱k ko̱r. Ko̱r ko̱r. Ko̱r ciɛ gua̱a̱m mi̱eth mi ti ran thiec ŋu kiri mi̱th ɔ. Ko̱r ca ran thiec ŋu ci ran näk ɔ. Kɔn cuɔl a thiec nɛ ni ja̱a̱ŋ ŋu ɛŋu nak kɛ nɛ kɔn ma nɛ kɔn nak kɛ kɛn kɛ wä ca go̱r kɛ ni ba kɛ nä. Ɛmɛnɛ kɔn ban nɛ kiɛn nä. Ka̱p nɛ ni jɛn ɔ. Cɛ nɛ kɔn nä banɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p banɛ nɛ kɛ. Canɛ bi go̱r duɔ̱ɔ̱p mɔ ɛ cu nɛ kɔn nɛ please päl kɛ nɛ kɔ ɛ please cukɛ lɛ nɛ libin cɛ kɛ bi päl. Mëë cɛ kɛ päl kɛ ŋua̱ bär kɛ tɔt kɛ tɔt nyɛ waŋ kä Blue House tɔ. Mëë cɛ kɛ päl kɛ ŋua̱ bär ɛmɛ cɛ kɛ guic cɛ guic cɛ guic cɛ kɛ kuɛ la guic ba nɛ kɛ ji̱n nä. Kuɛ ja̱ŋ la dualɛ guic jɛ nɛ nɛ ŋän mɔ kɔn nä nɛ di ba nɛ kɛ nä dualɛ ja̱ŋ. Mi cɛ ŋa̱c nɛ nɛ ca nɛ kɛ näk la ka̱m kɛ jɛ nɛ kɛ mi ca käp mi cɛ ŋa̱c nɛ wä nɛ nɛ nuɔrɛ cikɛ loc jɔw kɛ thilɛ ko̱r ba tɛɛrɛ kɛn cɛ rɛ cɛ kɛ näk ŋa̱rä. Jɛn yoc mi dan ŋa̱rä bɛ kɛ näk mɔ ŋa̱c nɛ nɛ a thil ram bikɛ loc ko̱r ram mi ŋa̱c kɛ thil ram la näk kɛ jɛ. Ram mi thil ram bi ko̱r tɛɛr la näk kɛ jɛ. Ba ram mi ŋa̱c kɛ tɛɛr ram bi ko̱r tɛɛr ca dee mi näk. Ram mi ŋa̱c kɛ ɛ ba ko̱r tɛɛr ca näk. Cäŋ nɛ Mɛrkɛ mɛ mi ciɛ ŋa̱c ram ba ko̱r tɛɛr kä bɛ cu pa̱ny cɛ näk. Ba ram mi ŋa̱c kɛ ca ko̱r bi tɛɛr bi ga̱a̱ na kɛ media wala ja̱a̱ŋ wä ku bär ja̱a̱ŋ wä ku na ayɔ jɛ ba nyɔ päl run bɛ na ram mi kuɛ ŋäc jɛ bi na rual ba pa̱r wi̱i̱. Mëë lɛ rɛn ja̱ŋ mëë dan ŋäc nɛ wä bɛ na näk kɛ 2013 ba ku pa̱r wi̱i̱. Cɛ kui̱ tɔk nɛ dɛ̈ɛ̈n tɔ̱ ti ji̱ amni ti ŋa̱c kɛ jɛ wä wi̱c muɔ̱n näk na rɔɔdi cɛ kui̱. Ɛn ɣöö tɛkɛ ni ti ca ŋi̱i̱c ti ca ŋɔaŋ ti na dɛŋ tɔaŋni ti ŋa̱c kɛ jɛ wä näk na rɔɔdi cɛ kui̱. Cɛ lɔcɛ gɔ̱ŋ kä gɔaa jɛn gɔaa ni jɛn. Cɛ kui̱ wä na dɛŋ tɔaŋ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛ mi ciɛ tu barä nänɛ ɛn barä nä. Lakin lɛ ni duni bä dun lɛr. Has two way. Thilɛ mi cɔal a päl. Ro̱o̱ nhial a Ni kɔn go̱o̱r ro̱o̱ nhial wia ro̱o̱ nhial ŋän ca bi ro̱o̱ nhial kɛ duny jäŋä. Muɛŋɛ kɛ tham. Duny jäŋä ca bi ro̱o̱ nhial kɛ jɛ ma Kuoth mi bɛŋä pen ro̱o̱ nhial ɛ wä ci ja̱a̱ŋ nä. Ɛ ca bi ro̱o̱ nhial jɛ ni wä liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kuoth mi bɛŋä pen wä ro̱o̱ nhial lɛ kɛ wä ci ja̱a̱ŋ nä ca bi ro̱o̱ nhial. Thil ro̱o̱ nhial bä wä thin. Ma Kuɔth mi bɛŋä pek ro̱o̱ nhial kɛ ɣöö cɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ kɛ col. Ya bɛŋä pek ro̱o̱ nhial. Lakin ro̱o̱ nhial mɔ na thi̱n kɛ ɣöö na thi̱n cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ nɛn David cɛ na kɔn nä cuɛ yiëëth kɛ naath. Kɛ kui̱ gan Israel nɛ wur in cɔal Netanyahu yiëëth na ta pek kɛ kui̱ gan Israel. Kä ci Kuoth pek ro̱o̱ nhial kɛ ɣöö ci gan Israel ci gan Israel ci kɛ ɣɔr. No. Nɛ Kuoth cɛ gan Israel cɛ kɛ ɣɔr. Cɛ kɛ wec kɛ Egypt. Cɛ Egyptian cɛ kɛ lep yiër mi di̱i̱t cɛ kɛ kuŋ thi̱n kɛ Egyptian bɛ cakɛ jɛn Kuoth. But cɛ gan Israel cɛ kɛ ɣɔr. It's nothing mi cɔal a wä nɛnɛ mi nyieny kɛ raan ca wä ci bo̱o̱r wä nhial, no. Mɛn ni rɔɔdu. Mɛn ni rɔɔdu. Ro̱o̱ nhial jɛ duŋ ram kɛl. Ka gɔ̱a̱r wä nɛnɛ ji̱n bi la nak kɛ ni ji̱ kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial, no, ci ji̱n yaŋ. Ci ji̱n dɛl ma ji̱ raan ca la ba la kɛ ni gaatku kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. Ba mänku nä kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. Ba ciɛku nä kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. Ba nyaatdu nä kɛ wä bo̱o̱r ro̱o̱ nhial. Ba ŋun lä, no, it's not. Cɛ te ŋän dɛŋ. Ma jɛn wä nɔ. Cɛ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial kɛ ko̱r a kɔn ja̱ŋ kɛ cuɔl kɛ nuɔrɛ cɛ bo̱o̱r ro̱o̱ nhial jɛn ba lak yɛn nɔ. Ro̱o̱ nhial bia wä thi̱n kɛl mi nak kɛ nɛ kun ja̱ŋ bia kɛ ba kɛ ciɛm ya kɛ bul kɛ bul wa wä dhɛ. Bɔlä kɛ kɛ wä di. Ɛ wä canɛ ko̱r tɛɛr. Wä canɛ ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Jɛn nak kɛ nɛ nɛ kɔn. Lakin mɛ cia liŋ ni kɔn te pinyɛ. Mɛ nak kɛ nɛ nɛ kɔn ɛ wä canɛ ko̱r canɛ kap cuɔ̱ŋ jɛn nak kɛ nɛ kɔn. Mɛ banɛ nyɔk resume tɔ di panyɛ. Ci thuɔ̱nɛ kɔn i̱ waŋ kä Blue House.